Merhaba değerli takipçiler. Bugün sizlerle Kuruluş Osman dizisinin 175. bölümünü ve bu bölümle ilgili yayınlanan iki fragmanı ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğiz. Öncelikle 175. bölüm hakkında kısa bir değerlendirme yapacağız. Sonrasında ise fragmanları ele alacağız. Haydi, vakit kaybetmeden başlayalım. Başlık 175. bölüm değerlendirmesi. 175. bölüm, 6. sezonun en etkileyici açılışlarından biri oldu. Bölümde Alpbaşı Alç ün hikayesinde beklenmedik bir dönüş yaşandı. Bu olay izleyiciler arasında şok etkisi yarattı ve çoğu kişi şu soruyu sormaya başladı. Alpbaşı Alç bir hain mi? Bu konuda ayrıntılı analizimizi ilerleyen bölümde paylaşacağız. Ayrıca bölümde Moğollar sahneye çıktı. Bu yeni gelişmenin gelecekteki olaylara nasıl yansıyacağını fragmanlarda göreceğiz. Bunun yanı sıra Halime'nin hikayesi de dikkat çekici bir noktadaydı. Osman Gazi'yi canlandıran Burak Özçivit'in performansı bu bölümle bir kez daha akıllara kazındı. Daşyaglakis. Aksiyon ve aile sahneleri 175. bölümün aile sahneleri son derece etkileyiciydi. Bu sahneler dizinin samimi atmosferini oluşturan önemli bir unsur. Savaş sahneleri ve yemek sahneleri de izleyiciyi sıkmayacak kadar akıcı ve heyecan doluydu. Özellikle Hisar Kalesi'nin fethedilme sahnesi büyük bir beğeni topladı. Osman Bey'in zekice planları ve bu planların savaş alanında uygulanışı bölümün doruk noktasıydı. Alç'ın hikayesi bölümdeki en büyük tartışma konularından biri, Alpbaşı Alç'ın Moğol casusu olup olmadığıydı. Bazı işaretlere göre Alç büyük bir göreve atanarak Moğollara gönderilmiş olabilir. Ancak bu olayın arkasında başka bir hikaye olma ihtimali de yüksek. Örneğin Alç'ın Moğol casusu değil, aslında Aksakallılar tarafından gönderilmiş bir görevli olabileceği de ihtimaller arasında. Bu durum, Alç'ın karakterine daha fazla derinlik kazandıracak ve izleyiciyi yeni bir gizemin içine çekecektir. Alç'ın hikayesi, onun bir öc alma yeminine dayanabilir. Bu hikayede ailesinden birini kurtarma veya intikam alma göreviyle hareket ettiği anlatılabilir. Moğollara karşı içten bir sabotaj yapma planı bölümün temposunu artırabilir. Daga. Fragman analizleri yayınlanan iki fragman, Moğolların dönüşüyle yeni bir tehdit oluştuğunu gösteriyor. Töger'in ölümüyle birlikte yeni bir liderin sahneye çıkacağı belli oldu. Osman Bey ve oğlu Rüşhan, bu yeni tehdide karşı büyük bir savaşa hazırlanıyor. Fragmanlarda ayrıca Karacahisar Kalesi'nde Orhan Bey'i görüyoruz. Tarihi kayıtlara göre Orhan Bey'in buradaki komutanlığı, Osman Bey'in liderlik yeteneklerini sergilemesine olanak sağlamıştı. Halime'nin hikayesi ise hala gizemini koruyor. Fragman sahnelerinde Halime'nin çocukluğuyla ilgili ipuçları veriliyor. Son değerlendirme özetle 175. bölüm heyecan doluydu ve fragmanlar daha da büyük olayların habercisi gibi görünüyor. Yeni karakterler, beklenmedik dönüşler ve gizemli hikayelerle bu sezon, Kuruluş Osman, şimdiye kadarki en iyi sezonlardan biri olmaya aday. Siz de bu bölüm hakkındaki görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki incelememizde görüşmek üzere. Moğollar ve yeni tehditler. Moğolların lideri Toygar'ın ölümü sonrası yerine geçen Uluğan, dizinin ilerleyen bölümlerinde Osman Bey ve ekibi için büyük bir tehdit oluşturacak gibi görünüyor. Fragmanlardan anladığımız kadarıyla Uluğan'ın liderliğindeki Moğollar Osman Bey'in fetih planlarını zorlaştıracak. 8. fragmanlarda öne çıkan detaylar. 1. ve 2. fragmanlarda öne çıkan detaylar, izleyicilere ilerleyen bölümlerde neler olacağına dair önemli ipuçları sundu. Özellikle Alba Alp'in Moğolların kampında görünmesi, dizinin hikayesine yeni bir gizem katıyor. Bu sahnenin ardındaki gerçekler, izleyicileri heyecanlandıracak gibi görünüyor. 9. Tarihi Merkez, Karacahisar Kalesi. Fragmanlarda yer alan Karacahisar Kalesi sahneleri, dizinin tarihsel gerçekliklere olan bağlılığını bir kez daha gözler önüne serdi. Osman Bey'in bu kaleyi Orhan Gazi'nin komutasına vermesi, dizinin tarihsel bağlamına önemli bir katkı sağladı. 10. Halime'nin sırrı. Halime'nin Sofya ile olan sahneleri, bu karakterin geçmişine dair yeni ipuçları sundu.
Özellikle Sofya'nın Halime üzerinde kullandığı ilaçların etkisi ve Halime'nin bu durumdan kurtulma çabası dizinin ilerleyen bölümlerinde önemli bir yere sahip olacak gibi görünüyor. Sonuç ve tahminler. 175. bölüm, Kuruluş Osman dizisinin en heyecan verici bölümlerinden biri olarak hafızalarda yer aldı. Bölümdeki aksiyon dolu sahneler, karakterlerin derinleştirilmiş hikayeleri ve yeni tehditler izleyiciler için unutulmaz bir deneyim sundu. İlerleyen bölümlerde özellikle Halime'nin sırrı ve Alba Alp'in gerçek niyetleri gibi konular dizinin hikayesine daha da heyecan katacak gibi görünüyor. Sevgili izleyiciler, sizin bu bölüm hakkındaki düşünceleriniz neler? Yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek